Сунатӑп, эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӗре пӗр тикӗс таптӑр. Ҫӗнӗ технологисем ҫын пурнӑҫне ҫӑлма пулӑшаҫҫӗ. Выльӑх шутне тӑватӑ хут ӳстересшӗн. Ҫемье ферми грантпа ӗҫне пуҫарнӑ фермер пуласлӑха шанӑҫпа тинкерет. Тӑвай ачисем урамри футбол фестивалӗнчен таврӑннӑ. Ҫурт картишӗнче халӗ хӑтлӑ та меллӗ. Улатӑрти Хурӑнлӑх урамӗнчи пӗр ҫуртра пурӑнакансене ӗмӗтне пурнӑҫа кӗртме халӑх пуҫарӑвӗн программи пулӑшнӑ. Вӗсен ӗҫне паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хак пачӗ. Вӑйӑ лапамне кӑҫал кӗркунне ҫеҫ хута янӑ. Ӑна тума ҫур миллиона яхӑн тӑкакланӑ. Тӑваттӑмӗш пайне кунта пурӑнакансем пуҫтарнӑ. Ыттине бюджетран уйӑрнӑ. Михаил Игнатьев халӑх ӗҫне пысӑк хак пачӗ. Пӗчӗк лаптӑк пулин те вӑл ҫынсене савӑнӑҫ кӳрет, терӗ вӑл. Ҫынсем те хӑйсен ӗҫӗпе кӑмӑллӑ. Вӑйӑ лапамӗпе юнашарах машинӑсем лартни ҫеҫ хурлантарать вӗсене. Михаил Игнатьев машина лартма экопарковкӑсем тума сӗнчӗ. Сӑмах май, ӑна та халӑх пуҫарӑвӗн программипе пурнӑҫлама пулать. Кӑҫал ҫеҫ республикӑра ҫак программӑпа 600 проект пурнӑҫа кӗртме палӑртнӑ. Вӗсенчен тӑваттӑшӗ Улатӑр хулинче. Унсӑр пуҫне сакӑр ҫурт картишне тата кану вырӑнне юсамалла. Ҫакна транспорт, строительство тата ял хуҫалӑх министерствисем пурнӑҫлакан программӑсем тума май параҫҫӗ. 73 пуҫ выльӑхран виҫҫӗре яхӑн ҫитересшӗн. Каҫал тӑрӑхӗнчи Хайратдиновсен ҫемйин хуҫалӑхӗ кунран-кун аталанса пырать. Фермӑна йӗркелесе яма, ӗҫе пуҫарма вӗсене ҫемье ферми патшалӑх грантне ҫӗнсе илни пулӑшнӑ. Пуҫланӑ ӗҫе малалла аталантарасси, ҫулсеренех выльӑх шутне ӳстересси. Шӑпах ҫак тӗллевпе ӗҫлет те Каҫал тӑрӑхӗнчи Асхать Хайртдинов фермер ҫемйи. Ҫак ӗҫе алла илме кил хуҫи ытти ял ҫынни пекех тахҫанах ӗмӗтленнӗ. 10 миллион тенкӗ грант ҫӗнсе илнӗ хыҫҫӑн вара ҫемье фермине йӗркеленӗ. Мӑйракаллӑ шултра выльӑх ӗрчетнӗ. Паян фермӑра 73 пуҫ мӑйракаллӑ шултра выльӑх. Бизнес-проектпа килӗшӳллӗн ҫулталӑк вӗҫлениччен унӑн шутне 300 таран ӳстерме палӑртаҫҫӗ. Ӗҫе тытса пыма, выльӑх-чӗрлӗхе пӑхма фермера юратнӑ мӑшӑрӗпе ачисем пулӑшаҫҫӗ. Вӗсем ӑнланни, пулӑшма, тӗрев пама хатӗрри фермӑна малалла аталантарма пулӑшать те. Ҫемьепе пӗрлех хуҫалӑхра пилӗк ӗҫчен вӑй хурать. Выльӑх шутне тӑватӑ хут ӳстерни пӗрре те хӑратмасть вӗсене. Навоз кӑларатпӑр, улӑмсем, утӑсем паратпӑр. Разнорабочим, ну, саккӑртан улттӑччен ӗҫлетпӗр. Выльӑх валли апат янтӑласа хунӑ ӗнтӗ. Складра пӑрҫа, урпа, сӗлӗ, тырран техӗмлӗ апат хатӗрлеҫҫӗ. Шывне кунсеренех ӑшӑтса параҫҫӗ. Витене таса та тирпейлӗ тытса тӑраҫҫӗ. Хуҫалӑхри ҫӗре анлӑлатасси те малашлӑх тӗллевӗсенчен пӗри. Ҫавӑнпах вӑл тата 200 гектар ҫӗр тара илесшӗн. Ку ҫамрӑк выльӑхсене тивӗҫлӗн ӳстерсе сутма май парать. Ӗҫре хальхи технологисемпе те усӑ кураҫҫӗ. Акӑ, сӑмахран, ҫуллахи вӑхӑтра ӗнесене сыхласа лармалла мар. Вӗсене ятарлӑ электронлӑ кӗтӳҫӗ пӑхать. Паянхи кун тӗлне фермӑра ял хуҫалӑх продукцине 14 миллион тенкӗлӗх сутса укҫа тунӑ. Ҫитес ҫулсенче тупӑш ӳсессе те шанаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Рифат Фаткуллин, Игорь Зверев. Юлашки вӑхӑтра чӗре-чӗрепе аптӑракансен йышӗ ӳснине палӑртаҫҫӗ тухтӑрсем. Ҫакӑ специалистсене те ҫӗнӗ сиплев мелӗсене алла илме хистет. Вӗсемпе республикӑри больницӑсенче те усӑ кураҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паян Шупашкарти кардиологи центрӗнче черетлӗ операцире пулчӗ. Диагностика, операци валли хатӗрленмелли тапхӑр, операци, реабилитаци пӗтӗмпех пӗр вырӑнта, республикӑри кардиологи центрӗнче. Ҫакӑ чӗрепе аптӑракан ҫынна кашни самантра сӑнаса тӑма, вӑхӑтра кирлӗ пулӑшу кӳме, чылай чухне пурнӑҫа ҫӑлса хӑварма та пулӑшать. Кашни ҫул республикӑра 150 ытла ҫыннӑн чӗрине операци тӑваҫҫӗ. Чӗрепе аптӑракансене кардиостимулятор лартса Шупашкарти кардиологи центрӗнче пин-пин ҫынна пурнӑҫпа туллин киленме шанӑҫ парнелеҫҫӗ. Ҫакӑн йышши операцисене кунта 1993 ҫултанпах тӑваҫҫӗ. Анчах та технологисем аталаннӑ тапхӑрта кардиостимуляторсем те хальхи пурнӑҫпа тӳр килмелле. Шӑпах та ҫак ҫӗнӗ йышши хатӗрсемпе Чӑваш Енре те усӑ курма пуҫланӑ. Вӑл чӗре чарӑнса ларсассӑн пӗрремӗш пулӑшу паракан хатӗр пулса тӑрать. Ҫак хатӗр 5-7 ҫул таран тулли вӑйпа ӗҫлеме пултарать. Енчен те пулӑшу кирлӗ мар пулсан, чылай ҫул хушши аппарат хӑйӗн кунне кӗтет. Республикӑра паян Раҫҫейри 12 наци проектӗнчен 11-шӗ пурнӑҫланать. Вӗсенче пуринче те мӗнле те пулин объекта хута ярасси пур. Кирек мӗнле ҫурт хӑпартас пулсан та тупӑшпа тӑкака шутлани пулмалла. Ҫакна ячӗшӗн ҫеҫ мар, тӗплӗ те тӗрӗс хатӗрленмелле. Ҫак енпе паян вӗрентӳ канашлу иртрӗ. Тӗслӗх вырӑнне наци проекчӗпе килӗшӳллӗн ҫӗкленекен ача сачӗсене илчӗҫ. Чӑваш Республикинчи строительствӑри хакпа экспертиза центрӗн ӗҫченӗсем каланӑ тӑрӑх, вӗсем Киров, Марий Эл тата ытти регионта Чӑваш Енри пек проектпа ҫӗкленекен ача сачӗсене тишкернӗ. Аукцион хыҫҫӑн укҫа-тенкӗ хакне ӳстерни паллӑ пулнӑ. Паллах, проектантсем смета тунӑ чухне перекетлеме тӑрӑшаҫҫӗ. Аукциона хутшӑнакан ҫӗнтерес тесе хака тата та чакарать. Кайран укҫа ҫитменрен строительство объектне хута яраймаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пуҫламӑш тапхӑрта шутлавсем тӗрӗс пулни ҫав тери паха. Семинарта ҫакӑн пирки калаҫрӗҫ те. Ҫакӑ ҫу ҫӗкленӗ чухнехи ӗҫе самай ҫӑмӑллатать. Пухӑннисемшӗн ку канашлу вӗрентӳ усӑллӑ пулни ҫывӑх ҫулсенчех курӑнӗ. 2024 ҫулччен наци проекчӗсемпе Чӑваш Енре нумай ҫӗнӗ объект ҫӗкленмелле. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ольга Пырочкина, Павел Иритков. Ҫӗнӗ Шупашкарти Анастасия Терентьева 102-мӗш ҫуралнӑ кунне паллӑ турӗ. Сумлӑ ҫулпа ӑна Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Чунтан чӗререн саламлатӑп. Сирӗн ӗнерхи ҫуралнӑ кун ячӗпе ҫӗрте икӗ ҫул питӗ пысӑк вӑрӑм кун-ҫул пурӑнса ирттернӗ. Чӗре ӑшши нихҫан та ан сӳнтӗр. Килте те кӑмӑл-туйӑмсам та ҫӳллӗ шайра пулччӑр. Анастасия Терентьевӑн пурнӑҫӗ ҫамрӑксем валли тӗслӗх вырӑнӗнче. Тӗрӗс апатланни, тӗрӗс пурӑнни питӗ пӗлтерӗшлине палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ. Ӗҫлени вӑл – пурнӑҫ тӗрекӗ. Ҫак ҫула ҫитсен те ӗҫсӗр лармасть Анастасия Михайловна. Ҫуралнӑ кунне ҫывӑх тӑванӗсемпе уявлать хисеплӗ ентеш. Пурне те сӗтел хушшине вырнаҫтарма та ҫӑмӑл мар. Сумлӑ ватӑна саламлама тӑватӑ ачи, ҫичӗ мӑнукӗ, сакӑр кӗҫӗн мӑнукӗ тата кӗҫӗн мӑнукӗн ачи килнӗ. Анастасия Терентьева Етӗрне районӗнчи Йӗрхкасси ялӗнче ҫуралнӑ. Ҫемьере вӑл тӑххӑрмӗш ача пулнӑ. Малтан колхозра ӗҫленӗ, вӑрҫӑ пухнинче вӑрманта ӗҫленӗ, вӑрҫӑ пухнинче вӑрмана кайса ӗҫлеме, вӑрман ӗҫлесе пырса. Анастасия Михайловнӑн мӑшӑрӗ вӑрҫӑ хыҫҫӑн 12 ҫул ҫеҫ пурӑннӑ. Икӗ ывӑлӗпе икӗ хӗрне пӗчченех ура ҫине тӑратнӑ тыл ӗҫченӗ. Пӗтӗм йывӑрлӑхсене парӑнтарма пултарнӑ хӗрарӑм. Ачасене тӗрӗс-тӗкел воспитани парса ҫӗршыва юрӑхлӑ ҫынсем тунӑ. Республика кӑларӑмри Алексей Зотиков, Дмитрий Ковалев, Бахтияр Велиев. Ҫак кунсенче Сочи хулинче такси водителӗсен ӑмӑртӑвӗ иртрӗ. Чӑваш Ен чысне Артур Михайлов хӳтӗленӗ. Тӑван ене ҫӗнтерӳпе таврӑннӑ вӑл. Сочи хулине лекиччен кашни хутшӑнакан регионти тапхӑрта ҫӗнтернӗ. Хальхинче те ӑмӑртура хастаррисен шутӗнче пулас тесен чылай ӗҫ пурнӑҫлама тивнӗ водительсен. Саккунсене, ҫул-йӗр йӗркине еплерех пӗлнине ҫирӗплетме тивнӗ. Ҫул ҫинче тӗрлӗ мелпе ҫӳрес ӑсталӑха кӑтартмалла пулнӑ. Унсӑр пуҫне пассажирсене кирлӗ вырӑна кӗске вӑхӑтра тата тирпейлӗ илсе ҫитермелле. Ҫав вӑхӑтрах ҫынсемпе еплерех калаҫни, хутшӑнни те кӑтартусене витӗм кӳме пултарнӑ. Пӗтӗмпех тӳресем сӑнаса, тишкерсе тӑнӑ. Артур Михайлов пӗтӗм ӗҫе яваплӑ пурнӑҫласа иккӗмӗш вырӑна тухма пултарнӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсене паха парнесемпе чысланӑ. Нумаях пулмасть Мускав хулинче Раҫҫейри ачасен урамри футбол фестивалӗн юлашки тапхӑрӗ иртнӗ. Ӑмӑртӑва Чӑваш Енрен икӗ команда хутшӑннӑ. Паян ҫамрӑк футболистсемпе физкультурӑпа спорт министрӗ Михаил Богаратов тӗл пулчӗ. Ачасен урамри футбол фестивалӗ кӑҫал пӗрремӗш хут иртрӗ. Юлашки тапхӑра хутшӑнакансем малтан хӑйсен регионӗсенче ҫӗнтернӗ. Тупӑшӑва пурӗ арҫын ачасен 61, хӗр ачасен 21 команди хутшӑннӑ. Пирӗн каччӑсем 21-мӗш вырӑн йышӑннӑ. Эпир пурӗ сакӑр вӑйӑ вылярӑмӑр. Икӗ вӑййи никам ҫӗнтереймен вӗҫленчӗ. Икӗ вӑййине выляса тӑмӑр тата тӑватӑ вӑййине эпир выляс илтӗмӗр Ярославльтен пиллӗк пӗррепе, Пенза командинчен 3-0 шутпа и Оренбургпа вӑйӑ вӑхӑтӗнче ничья пулчӗ ӗнтӗ. Пенальтипе пирӗн вратарь маттуррипе эпир 3-2-пе вӗсене выляса илтӗмӗр. Ҫамрӑксен тренерӗ тепӗр кӑлтӑк пирки те каласа кӑтартрӗ. Пирӗн футболистсем ӑсталӑхне спорт залӗнче туптанӑ. Мускавра вара уҫӑ лапамра тупӑшма тӳр килнӗ. Пӗтӗмӗшле кӑтартусене ҫакӑ та пысӑк витӗм кӳнӗ. Хӗрачасен командин ҫитӗнӗвӗсем чаплӑрах. Вӗсем пиллӗкмӗш. Футбол пӗччен тӑрса вылямалли вӑйӑ мар. Ушкӑнри кашни вылякан пӗрле кар тӑрсан ҫеҫ ҫӗнтерме пулать. Мӗн пӗчӗкренпех чуна илӗртнӗ вӑйӑ, тен, пулас профессие суйласа илме те пулӑшӗ. Хам пурнӑҫа спортпа ҫыхӑнтарасшӑн, пурнӑҫа футболсӑр курмастӑп. Республикӑра урамри спорта аталантарма пур майсем те туса пани пирки каларӗ физкультурӑпа спорт министрӗ Михаил Богаратов. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе килӗшӳллӗн 10 районта стадионсем хута яма 300 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Халь ӗҫлекен спорт объекчӗсене те тӗпрен юсама палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑмри Алексей Зотиков, Андрей Спиридонов. Сивӗ хӗл кунӗсем ҫывхараҫҫӗ. Пурте ӑшӑ тумтир туянма васкаҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра лавккасенче темӗн тӗрлӗ тумтир туянма май пур. Анчах хӑшне суйламалла? Ҫак ыйту чылай ҫынна кӑсӑклантарать. Ермак ярмӑркка илемлӗ те йӳнӗ, ҫав вӑхӑтрах паха тумтирпе савӑнтарать. Пирӗн ҫӗршывра ҫӗленӗ пахалӑхӗпе тата хакӗпе пурне те тивӗҫтерме пултаракан ҫи-пуҫа ӑҫта туянма май пуррине малалла пӗлме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлар. Тумне кура кӗтсе илеҫҫӗ теҫҫӗ халӑхра. Ермак ярмӑрккӑра туяннӑ тумтирпе сире яланах ӑшшӑн кӗтсе илӗҫ, тивӗҫлӗ хак парӗҫ. Илемлӗ курткӑсем, кӗрӗксем, вӑрӑмми, кӗски, тӗрлӗ тӗслисем пӗтӗмпех пӗр вырӑнта. Ермак лавккара кирек епле ӳсӗмри ҫыннӑн кӑмӑлне те тивӗҫтерме пултарӗҫ. Илемлӗ те шукӑль тӑхӑнма юрататӑр-и? Е меллӗ те ӑшӑ тумтир суйлас тетӗр-и? Ҫав вӑхӑтрах ҫемье енчӗкне кӑшт перекетлес шухӑшлӑ-и? Пӗтӗмпех паянхи пурнӑҫпа килӗшӳллӗн. Пикесем пирки ҫеҫ мар, Ермак арҫынсем пирки те шухӑшлать. Меллӗ те илемлӗ ҫи-пуҫа кӑмӑллакан арсем те кунта килӗшӳллӗ тум суйласа илме пултарӗҫ. Эпир ку лавккан пӗрремӗш хут килнӗ. Кунти курткӑсем питӗ хитре, илемлӗ, хӑйсен фасонӗпе, тӗсӗпе питӗ килӗшрӗҫ. Эпӗ хама валли тата упӑшка валли туянӑмӑр. Меллӗ тата ӑнӑҫлӑ туянӑмӑр тесе шутлатпӑр. Хакӗсем хаклӑ мар. Моисеевсем хӗллехи тумтир туянчӗҫ пулсассӑн Нина Иванова ҫурхи илемлӗ ҫанталӑка илӗртӳллӗ замш курткӑпа кӗтсе илме хатӗрленет. Скидка тапхӑрӗпе усӑ курса вӑл перекетлеме те пултарчӗ. Паян магазина килтӗм, куртка хама валли тупса илме. Хама килӗшекене тупрӑм. Питӗ илемлӗ, килӗшӳллӗ. Цени те лайӑх. Тус-юлташсене те калатӑп, чтобы илччӗр ҫакӑн пек курткӑна. Мана питӗ илемлӗ, фигурӑна та кӑтартать пурне те. Питӗ, мӗнле каламалла, цени те лайӑхах. Илме хаклах мар. Ҫыннӑн тумтирӗ унӑн шалти тӗнчине уҫса пама пултарать. Хӑвӑрӑн илеме палӑртма, ыттисенчен уйрӑлса тӑма тӑрӑшатӑр пулсассӑн Ермак ярмӑрккӑна васкӑр. Вӑл Шупашкарти Максим Горький урамӗнчи 49-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ. Суту-илӳ центрӗ кашни кунах вуннӑран пуҫласа 20 сехетчен ӗҫлет.